Hei hei! Minä Walter Graavisin jälleen oma ympäri Eurooppa-reisiltä. Ja tänään olen siis kuskil Pompei kylje all, mingi 40 kilometrit on sinna maad. Ja siia jäin eile siis laagrisse. See on üks sõike, siin kõrval on viinamarja istutus, seal on tühi põld ja seal taga on päris mingisugused kasvuoned. Ei tea, mis nad seal kasvatavad. Sinna ma ei läinud vaatama, sest öö tuli peale. Aga öö tuleb siin peale kell 17.20. Vaat, siuke lugu on. Rännumees peab magama minema 17.20. Kui seal kuskil, kui ma reisi alustasin, siis polnud ööd üldse. Siis kuskil hakkas öö pihta kell 8, siis hakkas kell 7. Nüüd keerati veel kella ka. Nüüd siis peab magama minema kell 17.20. No, päris raske on sellise korraga harjuda, sest õhtul kell 10 läheb juba uni ära ju. Okei, teed seal veel mingeid asju ka, mingeid loojad uudiseid, mis nad seal kirjutavad kõike kokku. Üks ütleb, et on korona, teine ütleb, et ei ole korona. Üks ütleb, et värvilised on õiged mehed, teine ütleb, et värvilised ei ole õige mehed. Loed need kõik uudised läbi ja siis jääd magama. Mis siis ikka? Ärkad jälle kell 2 öösel üles, uni läinud on ja no, mis värk see on. Ja siis vaatad kell 7 hommikul. 6.30 tõuseb päike, 6.30, aga siin on 7 graadi sooja või 6 graadi või noh, täna oli 7 näiteks. 6.30 hakkab üles. Mis sa teed 6.30? Lähed sinna üles või suvile või? Ei lähe. Telk on ka märg, telk kuivab praegu. Sest et ööga tuleb nii paks kaste maha, et kõik tilgub, absoluutselt kõik tilgub. Sikkel on läbi märg, aga öösel vihma ei ole tulnud. Vaat, siuke lugu. Ja siis lähen sinna Vesuvile. No, kes ei tea, siis võib-olla see Napoli on kuskil siin kolmandiku peal. Itaalia lõunaosas sõltub sellest, kas nüüd jällegi Sitsiiliat lugeda nüüd selleks Itaaliaks või mitte. Aga Itaalia on omaette riik, siit on veel sinna, täna ma sinna tõenäoliselt Sitsiiliasse päris ei jõua, aga sinna päris ligidale küll. Kui ma õhtul saan 2 tundi sõita, siis ma homme saan normaalsel ajal Sitsiiliasse ja on kõik hästi. No, ja siis viimasel ajal ongi siin rohkem olen tempot teinud, sellepärast, et sügis tuleb peale, külm tuleb peale, ööd on lühikesed, vihmad tulevad peale ja õnneks on siin head ilmad ja kiiresti saab sõita, kuigi noh, ma ei tea palju ma sõitnud olen. Sellepärast, et noh, kaas sai ka nüüd otse. No võt sulle siis hommikuna kohvi on ja sai ka otse. Ei otsa, jah. No, et ja siis ma ei tea, palju ma sõitnud olen. Siin on kiirteel on kiirus 130, sõidad noh, natuke rohkem, sõidad 136, aga GPS-i järgi. Aga spidomeeter näitab 156. Palju see kiirus siis tegelikult on? On ja. Kõrvalt sõidab siis mees mööda, kellel ilmselt spidomeeter või GPS näitab 176, noh, natuke ületab, eks ju. Palju tal siis see GPS näitab? Ei tea, ühesõnaga vahet ei ole. Aga kui ta 20 kilometrit 130 juures valetab, siis ma ei ole sõitnud mitte 30 000, vaid võta sealt peaaegu kuuendik maha, see on 5 000, siis ma olen sõitnud 26 000. Seda ütlevad ka kummid. No, kummid päris seda ei ütle. Vaat, siuke lugu. Ja te ei tea. Ja järgmine nädal siis täna siin varsti hakkavad tulema neljapäevad, reeded, laupäevad, pühapäevad. Sitsiilias on sõita umbes 1000 kilomeetrit. Ja eks ma siis näen, kuidas see asi välja kujuneb. Ja siis hakkan tulema mööda Itaalia idaporannikud põhja Veneetsiani ja siis uuesti lõunasse jälle kuni Kreekani, mis seal kõik jäävad, siis läheb alles elupõnevaks. No võt, ja mis siis ikka, tundub, et ma selle seda vett vist soojaks ei saagi siin selle kaasiga, peal teise kaasi võtma. Haa, mul on varu kaas olemas, vat tark inimene, on ju. No ja siis lõpetan ja Vesuvilt ma loodan teha pilte ja filme ja neid kokku ka kunagi, miks seda täna öösel võib-olla ei jõua, aga võib-olla ei jõuanud.
üks päev olen ma nüüd siis hotellis ja siis võib-olla panen sealt mingisuguse põnevama kokku ja olge siis terved ja pange maskid ette ja kohtumiseni.